Croeso nôl at ni, a dyma Clec a Cloc. Wel, mae'r stori yn digwydd yn neuad fel un fach. Chydig o wythnosau nôl, noson cyntaf y grŵp newydd symudiad. Cerddorion digon profiadol, bysych chi'n meddwl. Ond ar ôl seto popeth lan, yn nhw barod i abrofi gyda'r sain, bydd math Richard Jones sylweddoli bod e wedi enghofio ei gitar a gitar wyn. Ac oedd rhaid i fe baglu nôl i Aberteifi, casglu nhw mewn amser i chwarae. Felly, Cloc wythnos ma i Mr Richard Jones o'r grŵp symudiad. Ei, na ddigon o falu awyr gan yr ein fichgyn yma. A sôn am fichgyn. Diolch yn fawr am y cardiau dolyg sydd wedi cyrraedd ar awgrymiadau diddorol iawn, ond soniwn ni ddim am hynny. Achos y merched sydd bu ar ail hanner, a phwy well i ddechrau, ond Heather Jones. Fe gladwyd hi